Il faut connaître l'histoire de Yidir qbel ad yemmet. Yidir, paix à son âme, yella yehlek. Yella yehlek, yeẓra ur yettɛeṭṭil ara ad yemmet. Alors, son espoir, c'était quoi ? C'est d'y aller en Algérie. C'est de visiter la Kabylie. C'est de voir ses amis, ses proches. Voilà le but de Yidir. De chanter en Algérie pour ses derniers moments, de profiter des derniers moments. Il a rencontré Ḥmed Ouihia. Netta d l'ONDS d-issawlen, l'Office national des droits d'auteur. Il a rencontré Ḥmed Ouihia, il a rencontré Sellal, il a rencontré Ben Cheikh l'ONDA. Xedmen-as gala di la Copane, di Alger. D'accord ? Wigad i iruḥen ass-a, est-ce que tecfam i les vidéos txedmem fell-as di lweqt-nni, neɣ ma ur tesɛim ara, wen-t-id-fkeɣ. Nekkini d tamɣart i ijemɛen les archives, ulac d acu yettruḥun. Llant ar ɣur-i, llant. Llant akk les écrits, les vidéos, tout, tout, tout. J'ai tout conservé. Parce que ẓriɣ ad d-yas wass yecban ass-a, ad t-neḥwiǧ. Les vidéos ad t-neḥwiǧ, ad t-neḥwiǧ. Tella même la vidéo n tmeṭṭut yettidiren yid-s, ur neẓri ara ma d tameṭṭut-is, neɣ d tameṭṭut kan i yettidiren yid-s, son témoignage, ad tettruḍ. Acu d-tenna ɣef Yidir qbel ad yemmet. Yenna-yas même, cfiɣ i imeslayen-is, yeǧǧefǧif meskin, yettruḥu-yas cwiya akkagi, yettruḥu dans ses pensées, yeqqar-as ayɣer i yi-xedmen akka? Ayɣer? I rregmat-agi, ayɣer? Acu xedmeɣ? Parce que netta iruḥ s wul-is ar tmurt-is, lɣaci ur ẓrin ara belli c'est les derniers moments de Yidir, mi netta yeẓra ad yemmet. Iruḥ. C'est pour cette raison ur iqbil ara ad yemḍel di tmurt. Il a choisi ad yemḍel di Fransa, suite aux insultes, suite au manque de respect, au décès de sa maman, reggmen-t le jour même. Ulac acu yexdem Yidir, il a rencontré Sellal, neɣ il a rencontré Ouihia. Lukan di tettxemmimem txedmem ṣṣeḥ tasertit, Ouihia normalement kunwi ad as-tcekkɛem les mandats à lḥebs. Parce que asmi yella Ouihia, asmi yella Sellal, txeddmem ayen tebɣam di la Kabylie. Tessekcamem les drapeaux, txeddmem ṛṛay-nwen di tmurt n Leqbayel. Ass-agi tiwwura ɣelqent. Imir-nni, ur tekkatem ara di le pouvoir. Le pouvoir imir-nni yelha à vos yeux. D'accord ? Le pouvoir de Bouteflika, à vos yeux, c'est l'un des meilleurs pouvoirs. Parce que leḥsab-nwen xedmeɣ-awen-t-id, wa wen-t-id-ɛawdeɣ akkagi gar tacciwin. Fket-iyi-d ma d irgazen i tellam, un détenu du MAK, c'est 2001, le 5 juin 2001, à la création du mouvement, alammi d 2021, ma tesɛam amakist di lḥebs. Ulac, lweqt-nni walu, qerreḥ. Baḥ, ur tesɛim ara. Ayɣer? C'est normal. Fket-iyi-d amek, qui vous a accordé l'autorisation de faire une visioconférence di Bgayet, di Tizi Uzzu? Ça fait les autorités ṭṭsen, ur ẓran ara. Ah. Il y a un accord. Il y a très bien un accord. Fhem akka. L'accord yella. Autrement, kun refden dinna. Lukan am le pouvoir yellan tura, aql-aken truḥem imiren. Mais imiren, vous avez les autorisations. Ass-agi, tesɛam lkuraj. Surtout yella yiwen tura ad awen-t-id-sneɛteɣ, ayen i s-d-yexdem i Yidir di les écrits, bucmat incroyable. Ass-agi yewwi ameqqun n ijeǧǧigen iruḥ. Wigad-agi akken nɣan ad ddun ar lǧanaza-inek. Ad run di lǧanaza. Teẓram yeɛni ṣṣeḥab udem. Udmawen-nsen d asbadri-nni ufellaḥ, ur nirad ara 100 sna. Udmawen-nsen akken. Zemren i lɛar, yeɛni, lɛar d tafellaḥt-nsen, ulac wi sen-izemren di lɛar. Sḥatren-d lekdeb, ira k-id-qablen, normal, ilaq ad tqebleḍ. Ma ur teqbileḍ ara, kečč d aḥerki. Kečč mačči d azzayri. C'est comme ça, c'est comme ça la stratégie du MAK. Alors, ass-agi yella, apparemment, Mass Serwal, yella le Premier ministre, yella wagi wen-d-qqareɣ akka, akka aṭas i yellan, llan wid ur cfiɣ ara, ur cfiɣ fell-asen. Murad Amellal, waqila, yiwet teqcict d tamecṭuḥt, ur ẓriɣ ara wi tt-ilan. Ruḥen ar tmeqbert, Père Lachaise, ar tmeqbert n Yidir, pour lui rendre hommage. Ad tewteḍ agejdur meqlubi. Teẓriḍ, ad jerḥent wallen-ik d idammen, ur k-ttɣaḍent ara. Ma tettwaliḍ lbaṭel am wagi, ṭṭermu, ṭṭfet di nnif-nwen, ur ttruḥut ara. La deuxième fois i ruḥen ɣer uẓekka n Yidir. La première année ruḥen, wwin acifu-nni-nsen, rran-t ɣef uẓekka n Yidir. Apparemment, la famille n Yidir ččan-ten d lmakla. Nnan-as Yidir, c'est pas votre militant, votre chef, ur neḥwaǧ ara ad t-naf din. Ass-agi, lḥemdullah, qudren la parole n twacult. N warraw-is, neɣ n twacult-is, ur ẓriɣ ara, mais d tawacult-is qui ont refusé le drapeau. Annay-agi, acifun-agi n le MAK, ad yettwafser ɣef uẓekka n Yidir. Ce qui fait, ɣelqen-asen tiwwura, ma twalam di langage-nsen, di les lives-nsen, ur ttaddren ara Yidir. Ass-agi ruḥen pour la récupération. C'est interdit de parler de Yidir. Yidir, il vous dépasse. Yidir, c'est le monument. Yidir, il a chanté avec Aznavour. Yidir, c'est pas un criminel. Yidir, ur yettceggiɛ ara leqbal à lḥebs. Yidir, il a appelé toujours à l'apaisement, au savoir. Alors, acu ken-yewwin ass-agi? D lɛib fell-awen mi truḥem. D lɛib, lɛib ameqqran. Kan anda tella txazzabt i txedmem, sɛiɣ-as lweqt ad tt-id-feḍḥeɣ. Pour ma conscience. Ur s-qqaren ara Ɛmiruc il a raté un passage. Je rate aucun passage. Ayen i txedmem ad d-yettwafḍeḥ. Parce que, akken i d ak-qqaren, ur tesɛim ara la ddin la mella. Allah ɣaleb, rrexs ilḥeq-d ar ɣur-wen, terram-as la dalle.